Na im mouth dey lick now. When Ukpesio did report, this same Aga Maliza, Usipalo, came out and was condemning, talking. Na so God take dey expose them with my matter for you guys to know them. All of them are bad then. Okay. All of them are bad then, abi. For this video wey you do, she dey talk dey go na this thing she call police o. We wan ask them, but I will play that police o. That police aspect una go hear for there. Atuare, you say you no know wetin you do o. Everybody dey disturb you o. No be you cause am wey dem dey lack of care. No be you cause am the lack of man. No be you cause am the lack of husband. I mo take a good look at the people wey dey talk to Atuare care. I believe everybody have a man. Really? The one wey no get man na like mugu goat. You get man? Any man can come and do go. That kind one no fit lack gbola. Hey, Osalobua. To question too. You can do 20 gbola today, today. You no get anybody wey go say, you still dey count yourself join who get gbola for us. Man or gbola or anything. You see, you talk out of point. Can you imagine? The major problem wey you get, you no know how to take go tackle am. Can you imagine? Out of point. How the Benin people dey fight you? Yes. No be you cause am wey dem dey lack of man o. Eh o. No be you cause am dem dey lack of People like you wey get take care, wey yet you no get. Dey after your life wey dey lack of gbola. Na you, na you, you and your mama, you and your ashawo mama. For your mind, you no do anything. People just dey No. after you. What is so special about you? Because of what is special, na say, if I'm not special, wetin come concern you, concern my problem. Wetin concern you, concern my life, wey no important. No, na your lama be, na your lama be husband. He's a look at husband, man wey be say at 53 years, na she dey feed am. Because of your mouth. You carry small boy put for house. Yet, na people husband. You carry small boy put for house. I think say you say you be 45 years that day. If you na 45 years, 53 years man na idiom. And I be say you na a dede we we gwenune. If 53 years old man is a old man for person like you, na be say you be a dede. As in, why? If not be the evil wey you do. Na because of people like you for social media. You don see person wey dem go just dey carry pursue you when you no do them anything. Oya, come tell us wetin I do you. You be accountant for bank, how much money wey to whom I be number one Edo presenter. Very, very your I come, you come analyze my own talk wey I don talk today. Abi you be osusu shell lady where everybody come dey find you. No, I be Edo number one presenter. Na me be una eye. Without me, una no get life. Like Blessing Ijona, if you no carry come dey talk all the evil thing for your body. Make you see now. You think you go get your time up or not? Say You dey share somebody. Since 1 week now, now you dey share am say she dey cook beans. The beans go kill me. The beans don come out. Una don do now. Me don go do my own too. You say I dey pursue you. Are you mad? You even know wetin you dey talk? You know the meaning of that they pursue me, they after me. Yes, now everybody know. 1,002 wey watch am today. No one talk say na lie. I even make am pursue you. Buhari, Adeleke and Otedola. Mother yeah, man, no, ya compare me ni ana ma wa gbon. Say people dey pursue them because they are rich. Abeg talk e, unzano gbabe. You just carry person talk, you come dey talk rubbish. You come dey talk rubbish. Oh, I no get, na you get ass. I no get, walk pa when. No, na you get better husband. Na you get better husband wey make unje unje, wey make zuo zuo, wey be cleaner. Wow, oh, wow. Midnight, around 2 o'clock in the night, you on your live video, you dey swore, you dey do topic wey no get, no get leg. One your mate dey sleep that 2 o'clock in the midnight. Na you wan come tell me when to take sleep, if not be tafia wey be winch wey dey worry you. The way you take dey control your husband, control your mama, control your children. You go come social media, come dey control another person. How is that your problem? Anytime wey I take sleep for my own husband house. We no see am say your pikin dey run Olympic one. Your pikin no be the most footballer for the whole world. Wey everybody wan ask you, how you do am? Eva ni ori beri na. Your daughters, they are not even dancer, a singer or anything. They're not even near big, big people. Why Eva. People Because of people like you that are wayward, because of people like you that have low self-esteem. That's why because of winch like you, wey send him mama come Europe, come do ashawo. Una wey dey claim am say una love her to You see am? Abeg, me wan see ask una. Abeg. Una tell me one good thing wey e go make individuals, people like us, say na this thing dey make us jealous Atuare. Na im be the thing so, say I do video for ground. Na my video go come create video for you. Na that one I take important pass you. Thank God say me dey live stream your video. People prefer to watch it here than to watch you. Madam, 2 years on live video wey 160 dey watch. Where, who, no topic. Every day, trouble. Trouble. Sister Mortgage. Enter house, go bath your children. Ketekia, go and bath your children. I no see why person like this go dey jealous me. You no dey jealous you. Iri eyo to, iri eyo kun. Person like this, when you don first live in life with white man, you don't know Oh, Salobua. Travel, Deceiver. Tenerife, Bilbao, all of them, all these big, big places, Where you for know am? All of them. Where you for know am? When you dey, go dey sleep with Aboki for there. Eh? Aboki slipper. Travel with Oyibo, you dey go different vacation. Worry about your children. Bring the picture come out. Madam fake life, wey fake life no fit. You be wan live fake life, but fake life no fit you. Na im be your pain. Never even taste different, different country. Say you You wan live fake life, but fake life, e no fit you. Vacation. Show the picture. I can show my 20 years ago picture. Jealous you because I fit show picture for holiday wey we don go. Show the picture, make we see where Oyibo don carry you pass. Dem dey jealous me, dem dey fight me because dem dey jealous me. Yes, everybody know that. What is that thing they are jealousing you? Na your lover you supposed to ask. People don't have that thing. But because you mumu, dem go dey look you, make you dey talk rubbish. You are talking, talk with some proof. Ah, I see you. Talk with some evidence. Everybody knows. They jealous me because of this. No be the jealousy make you be dey happy say they cook beans. Because when you just the only When you come here now say una beans, e no done, not to talk of e wan sweet. The thing don, e don pepper una. People that can When una dey happy people yesterday, una no get brain to take reason am. Say person go just sit down, go just report another person, human trafficking. Then they go just arrest am. You be don dey say they go arrest me. I like, yes na. He say I dey buy view. Yes, I know, I'm sure. He say he's very sure it's okay. Go and buy where you are there. Iya no mami go ya dey view or so ye view. Ya yi go there, go and buy. Go and buy. Say they go love you, go 1,000, 2,000 go dey watch you when you dey talk about saga. When now Bruce wey be your husband, when I be five and six, they no go fit matter like that. They no need to. You guys cannot afford to go and be buying view in a page that is not yet monetized. Really, we no dey buy view, but it's okay. Follow come out, una go dey buy view. No. Now this one be the jealousy wey we dey talk. So why you dey follow me and my husband yansh? Why you wan know everything wey dey go on with me and my husband? Only you wan go look my husband, how many views he get. Only you wan go keep record of views wey I get. What is your problem? Jealousy? You see am? Oh God. My boss late. I come dey cry for bus stop. Na im good for you. You wey say you get car o, you get driving license. You also dey enter bus dey cry. You no fit get two cars. Dey do video for inside. Ah, oh, wow. Inside bus, the noise. Baba, where rain ban, why turn eh? Why bend eh? People dey hear me. So this day when my eye go jam, I wan come talk am quick quick. But You get driving license, Ketekia. Why can't you have two cars? I dey do inside train that Why not? Go see your mate, Rosemary. Imoto ya je, iwina. Say bus stop, dey wait inside go. Why can't you? Small as you see for here, now say I come dey use am buy me, my show na my internet. That's why I want to. Wow, wow. No, na €1 me dey pay for internet o. Na K dey pay 500 for internet. Me na €1 I dey pay. I no even fit pay light bill. Where my own? You never hear the latest. Evil woman. Yeah, yeah, thing na im dem dey carry. You get driving license, you dey take bus. You and your husband no fit get two cars. Shame on you. Shame on you, madam. Madam 70,000 wey children be like Ikpakpe Lama skin. Madam 70,000 wey no fit buy cream make children take rub. Madam 70,000 wey dey enter bus dey go work. He say cold wan kill am, he come dey cry, suffer head. Your mama no see yam eat. And you, suffer head wan kill you upon driving license for abroad. You can't buy two cars. Fun and come social media, come dey form idiot nonsense. Now, 27.99. Now I say 128. Now you dey pay for internet. So, Wakbobo ne mona clap for am o, me na 2 euro. 28 euro. E dey go play football for Moro, call am nice time. Then this one now. Me na 2 pounds I dey pay for internet, 2 pounds. I no even pay electricity. As una see am now, they take our light. The other one. NEPA no bring light come o, because they come cut our lights. Na so they talk. You never hear the latest. May give you joy, because anything wey bad, na im dey give una joy. Yesterday, una dey dance, una dey happy, una believe yeye news. I dey look una. Today now, you come bend now. You wan bend now, say police call Monica, Monica call police. You just call, anybody can call. You always bending what you don't know. But you want people to believe wetin you no know when you dey talk. 128 euro, 106 euro. Wow. Sometimes Big woman, Wakobone. 149. Wow. Na only she dey pay 129 for internet. Minimum Wow. 106. I never pay 105 before. Wow. Plus this internet. Imagine now, I pay 120 something euro. Yes. Just internet to nothing dey o. Okay. I never get Netflix. I don stop my Netflix. You see am. Why you come stop Netflix? Why? Why? Your children no dey look. Nemi na dawe. Me, I get Netflix for this house. I no dey get chance, Lord, but my children dey there. How much be Netflix? Madam, 60,000. Economical. Your children are under abuse. They no dey enjoy wetin children dey enjoy. How much be Netflix wey you dey comot? How much is Netflix? Oh, my people. A year, how much is Netflix wey this woman dey comot because e no dey watch am? What about your children? Don't do that again. Hey! Na wa for you o. Before for my previous video. Well. See, the way our faces are different, that is the way our heart desire dey o. Wait, why you come dey complain for another person o? Why you come dey complain for another person o? If you know say your own face is different from the other one. Must condemn. He wan bend my talk. Oh yeah, we dey here. Okpesio did report. This same Agama Lisa, Osipalo, came out and was condemning, talking. Na so God dey expose them with my matter for you guys to know. You say I no important. You baff, you enter bathroom. Okay? Wetin dey your head na my video. Onyara. You see, ah, A failure can have no fail now. Bad, na only you wan go. Na there you run. Shut up your mouth. Everybody. Shut up your mouth. Person no go fit talk say everybody are bad. All of them. Talk your own. Stop analyzing other people talk. Talk your own. Me na 2 pounds I dey pay for internet. 2 pounds. Are bad. 2 pounds now I dey pay. I no dey pay big money like she. That's why I no get internet. Nobody don ever talk am say everybody na bad, na only one good. The country wey only one person for good, na that one. Una dey hear, who dey listen to this? Una dey hear wetin this woman turn my talk to? Una dey hear am? Hey, oya hear me, me, ya hear the whole village. Very local analyzer. Jesus. Evil. Let's listen to the police conversation. 20 years ago, then she don jam her husband. Hey, Salomo. Look at the comparison. My senior daughter don go weekend work this morning. I wan dey there, dey give am. Tata, tata, open, open. You know, you no like me. Na only that one, one word, one, one word, one, one word. That one really water since. Then Werita, then my people. Desires was different. Abeg, wetin you come dey talk? Which three ten things you dey talk? Good diploma. Eh? She was studying like a man. Iji, wa be go give me. Your mentality is to just Hello, mama. Ma. How are you? I'm fine. Study your thing. She don't feel. No dey waste your time. Na Belgium here we dey, we know am. Oh. No dey waste your time. Telenet, every month I pay 135. It's not a big deal. That's why I say me, I'm paying 2 euro. It's our own. It's only our own that is big. We call it Telenet in Belgium. I pay 135 every month. What is it a big deal? Ask me. No dey waste your time. I know, mama. I wan listen to how you want to change my talk. Change am. Ah, we no dey waste your time. No mind now. Ah. Go dey change talk up and down. Dem go dey social media, dey make mouth. Eh. We know them. Ah, no be the same country we dey. No mind now. Which kind you know, dem go come to social media, dey make mouth, dey lie, dey make mouth. Haba. No mind now. Chai, no dey waste your time. I know, mama. I just want you. I hear. Eh? I hear. If na big person, I go tell you say na big person. If na big, I go tell you. Rats. I know. I know say they are that. Thank you, mama. Thank you. A good stability, a good stamina, a good opportunity. See, you fail it because a good stamina. A good, wetin stamina come still do for inside style? A good, what I? A good opportunity, a good stamina. Wetin stamina dey do for opportunity? Uga fiu pegiri me, iga gigbele robi we. Eh? The way I go do them, na the way I do your mama when you come dey cry. Because you no sabi talk. If you no trauma to people children, wey be say your own children, they are not even pleased to have you. No be say you get good children now as example of say you be good mother. Your children are the worst on this social media. Their skin burn. Then you lose. You see where I go say blessing lose. Now whereby he come dey pursue that career last last, he no come see us. Which career? When get you wet here, son? When on ya shower ya was say. You wey dey use ashawo take dey do friend. I no get your time. That is why I dey advise people when you Which career? You wey blind, you wey be say friend don deal with you before you say, I no know why I dey always carry rubbish friend though, because you no get sense. See blessing wey you dey run follow now. You get career. Oh, because they swear for your head say you no go ever get better people for your life. Na useless one. You wey dey use ashawo dey do friend. Ashawo friend. Yes, that is how many people end up. They no come get document for Europe. They end up, they come be 40, 45, 46. Now you dey feed them. They no get children. They too over pursue one thing. If you too pursue something, you no see am. Kere nu be ku emi obe. Well, okay. Abeg, add this advice stay enter my matter. Add this to see person wey say I no get sense. Na she enter Oyibo at 95 years. Which is you mean by this lady. You say na she. Oh, my lady, wagi ahun, mo ye, mo ye ahun. Abi. Mo ye, I want hear you want to turn am. Okay, let's go there. I want to turn the thing. Because na turny turny ogbebe. Wetin no be own, go carry am. Go dey turn am. Exactly. How many you want to listen? You want listen to my own way I fed do? You want still listen to this one? Why they don't go no now? Eh? You see yourself? You want listen to this one? Obi gbiagia. You want listen to this one? You want listen to the one wey I fed do? Ekenuana we don kaka u jena. U don kaka. Iwinere. You see the inferiority complex. Hey. About the topic I did. Hey. You see, I want see how she wants it turn. Hey. She's disturbed that I might probably turn it to a way that. So she run out. Mommy Monica. Me. Oh, ya lọ gbogbo agbe. See me o, na my property you carry o. Why you no go come out just give advice based on your own? Me, I dey give advice to people. I no go even carry their video. Yet I go name it. Why can't you name it? Why can't you name it without carrying my video? Wow, wow, ije, ije, ije papelama. You no know say they give us three topic. We go come again, more analyze am. Oh yeah, na. My views for here na three times of your own. We shall see who go cry later. No, Mona see Kate wey come 2 years ago. He never still get his topic o. If Atuari no do topic, Kate no get o, he no go go baff. Anytime wey I do topic, anytime wey I do topic o, if Yagboniri Uge, me wey dey social media 7 years, all my topic na Kate wey dey social media for 2 years. If he just see say I don do video, he go go baff. If I never do video, emi akwe because emi emi ta. Wa we we. Ooh, wani ge bo do eva na eke ori enu wa. Atuari ya ileve, ya ileve ene e ma me ne ma ne ni san kwa ne ma pa ne. Eketi do royo do avisa nu wa e. Ne kwe na mu wa. Okay. You never be know. Three times of your view, na e dey here. I go use you to recreate another one. Wa bo fie kun le lu e. My people go like am for here to watch you. Ya guore bo ju on we mana. Mona share this video, mo get 1,000 from here. Make she dey there. Make e own dey for trade. Ah, oh, wow. Because you no get sense. You are You know, now you no get sense, so let me calculate it for you. Because uwe we ya na ya kwen, igo we business woman. I'm recreating with what I have created before through your own, giving my people fun, entertainment, and gingering them with all the lweke lweke we are going to lweke for your head. Or what we set it ban iri ya vinju e, iya vinju toy. We ma te ta ban ya, nu we dan me obo do me so agbele mi ju we ma. Iwe asi apiki ju e. I do pe audio ni ya we. I ju e ga mu e ni ya o gbele gbele be bejon. Obi ashawo. Ah, oh, wa. Kuwe ke director we, uwa learn the kenije. You are crazy. Uwa ya huwe, ume topic. You no get topic, you just go baff, you make up. You wan go sit down for person topic, you dey bend am. You dey bend am. Okpamana gbegbe wa never make live video na wa bend na ni. Go back for your topic, make you come sit down for your own. To, from somebody to create a topic, una ode, una no go fit do nothing. Oh, wa ba, but mona share this video, make we get 1,000 for here. Una hear as I click Atuari Ekia, enter this live video. Una see wetin she talk. Your mama wey be ashawo. Your mama wey be ashawo. Before nko? Atuari Ekia go carry ojuju come and say anybody wey go call her ashawo. No. Atuari Ekia go swear. Until your mama swear for her own. You no talk. Ekete kia nuwo wa wa gbonu ugbe o ya shawo. Meke ya vebo yogi me. Etu we ta ese 3 years. Ijwe mana vebo yogi ne va bokia gbijwo e. U warrior. I vebo yogo me. Ijwe kia vebo yogi me be bae. Then ijwe mana vebo yogi. O ya shawo no re bejon. Wa o wa. Wa gbe o. Igi ijwe me ya vebo yogi me a. Na your mama money I take swear for my own. Before me go swear for my own, you know say you no go stop am. Eketi, ijwe mana vebo yogi ne, iva bokia lawa ijwe gbe. Because he make ya vebo yogi me we test then me vebo. We ma ewe wo de. We ma ewe. E biji mo e be ni me ve. E we a, e iju we a ve yogi a. Ogi me me ve, ijwe me voge. Then ijwe mana voge ati ashawo. Because eri we ga ati me ashawo. Wa o wa ba gbo e ba bo la we gbe. E ma ne gwa we me no gwa le me. E ma ne gwa we me no gwa le me. No, because mo here ve boni jue. Ogo me ve when ijue ya voge. Ije keti no re Belgium. Uga e wo ma gbasha wo be Belgium. Ya vongu e. Ege ni megi be ta. Iba bola we gbo gbijue o. E keti no bi ashawo. Ashawo no re Belgium. O bi e keti no bi ashawo no re Belgium. Akpiko no u lagalaga. E izogiere. Akpiko de lagalaga. Ya ve bodu ma gbashawo. Eri omi we kama mi na ya ve bo. Eketi ya ri ijue ve bo. When ijue ya ve bo. Ijue mana ve bo ne. O bi ashawo no re Belgium. Wa gbe o gogwe. Uya mwe bo. So, e iti omo be ashawo for what? For what? Because she's not married to any man. Ah, for what? So she's ashawo. Oni eni eno, oni mama we wrong thing. Who are bio e very oni? Who here bio e very oni? Because ege du wana ati oma ne no wo kon ti wa no ya van ashawo, no ya ve bo. You supposed to know. Wa where ya? You supposed to know say why I go dey call Atuari ashawo. After all, no be my brother he marry. But you no rest. So why me go rest? As I say, okay, go swear if your mama no balance you. Okay, make you go swear. You say your mama no dey husband. Your mama no work balance you. Obi ashawo no re Belgium. Eti jue win ona asanu 70,000. Ashawo wa worry about gbon oba lo gbu e. Eh, yan. Emi no ko we nu tie e. Anything wey you like, call am. E no mean. Na me be that, na my Monica, make you do your own. Wa worry about gbon, wa gbe o. Azangbon zen mi confusionist. O iwa huwe, odo to ta ye mere. O iwa huwe ne, odo to ta ye mere. When a topic we, 2 years on social media. Don't you have your topic? You no dey shame? You no dey shame? You no get director? 2 years. If person never do live video, you no dey know say you go go bath. You no dey shame? Obiokpo Miliki, one of Belgium. Of you e laga laga. E izogenu e laga laga. Wa worry about gbon wa tugu be we. Oyi wa gbe o. Eh, pretender. Pretender. Ekete kia. E izogie kia. Obi e izogie kia. Which one? Now you want tell me who I want follow? I no see them. Say, see how much I dey pay for internet. Shut up your mouth. Na 2 euro me dey pay. What does that mean? Me dey pay you 2 euro. If you like, you pay 1,000. E no concern anybody now. Now you sabi now. Only have a ya you are. You get anybody wey no dey pay internet bill for abroad? Me dey pay 1 euro. You dey pay 2 euro. The other one dey pay 500. Now una know. Now 1 euro me dey pay. 1 euro for my internet bill. Yes. Wow, well, they can't tell me, Ukpe no play, huh? The other one no play. Now your own I see. As I sit down, they make up, your own come up. Maybe if I still see those one, oh, and beside, you no be my director. When we done with him, we done, joga shawo, omo boy. Emi no ma, omo be ga we son no ma, we ga wo son no ma. Wa gbe wa ro evoji we open the page. Your mama toto. Ije keti toto. E izogie toto. Eketi no ji je do gbashawo. Eketi no ji je do gbashawo. Ije keti balance. Ije keti balance 70,000 we ne laga laga. Ije keti gi yo yo wa, o gi yo yo wa, ya vebo yo keti. Keti ya vebo jo. Kete kia. Kete kia, go swear say you no use, you no buy condom for your mama. Go and swear, shameless woman. Wow, wow. See today now you dey talk. Nobody should analyze anybody video anymore. Who said that? Stop it. Everybody be doing your topic. Do your topic, yes. Do your topic. Not do anyone. Do your topic. Don't even use any of your blogging sites. Use your topic. Play people video. Oh yeah, make you do your topic. Video yesterday for here. Do your topic. Come dey replay. your mouth come take dey talk am. Doma no give a hana. Make we stop to dey play Blessing Ijo o. Na she wan make that law now say make Who dey make law? Who dey make law, my people? Ogi to oge, unwo ga to gbu e. Unwo ga to gbu e. Unwo ga to gbu e. My people wey dey here, since una don hear where I say, no play the name video. I say, as you want change this my talk of police coming, I want hear am. No be me get video wey you want talk. Iya aga so say yo, wa tell ya so say yo. Na me get my video now. Wetin come be your problem? If you like, play Blessing video. E no concern me. I don't ever ask you. You don't see me say I come sit down, you dey play Blessing. But you say you want play my own video. Whoever. You don't start to dey lie on me. Police call me, I call police. Anybody can call police. Anybody can call. Why is it that the one wey they tell you your eye no reach and you believe am? Me wey get matter talk my own, you say no. Umo togbu e, eketi. Umi ogogo. 2 years you work baby live video now wa gbawe from problem to problem. Na him Mila King tell you that day. Azangbo zeimi. Also, see as e be. I no dey swear, that for her, you come dey there. Go swear. Go back on you where the back condom for your mama. You, I give the chance, make you take go back. God forbid, ma we we, ya wo me o. Inyo we ge no wan wa bi ju e. No man ti ya ti vembo. Effect when you vembo, we yere ma when you tinye wa ready. Wa o wa. Wa wa worry ya iba bo fie kun le lu e be no fie kun le lu e na. Oloshi. Umo to gbu e. Oje gbu e. No ga iwe bo no do je gbu e. Ebo we win na bu. Abo so ma na win na nu e be nu ya tai. Ana imi e we. I an te gbu a be Nigeria. Wa worry ya. Ehe. Yes now. Ehe. If you dey sure say that police na true, What? you go just go relax. No, if you, wetin come be your own inside? Eji, eketi na hi owa. Okay, if you come know say the police no be true na fake, why you no go relax? Why must you carry your inye o for wetin be fake? You say if me know say the police na real, me I go sleep. Why you no go go sleep also? As you know say the police na fake. Numi ana togbu e. We wogu we beba me wogi me beba. E control na no control o wa we bi we ya ya ye unde unde. We ti ye control e social media. As they know wa. Ugu analyze video bi we tota ye ma. Itota ye ma. What the mama we he. If you come know say na true, why you no go relax? If you come know say na fake, why you no go relax too? As e come be say na fake. Eh? La wo wo we. Me, I don get almost four times. Mona share this video. Almost four times of your view. Me, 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 omo. Our type of door. Stubbornness na oya mu ijuere na ya gbe ijuere na. Eh, wa ge go. Eh, eh. Eh, mene, he make up, eh. I dey make up. Eh, he make up, eh. See yo. He say, "Menoruwe bie, menoruwe bie bi me 866. Weneruwe bie bi unu je." Wow, wow. For your mama. You wait. Okay, that one no dey pay you again. Hey, yeah. Hey, yage, ona, ona yagi jao. Oma tota ye wa. We, we, ooh. Oyagi jao. Eketi no de kondo nije. Ovia shawo. Ovia izogie. E izogie na do ya gba shawo me webo. Wa gbe o. Emi no si eve ju we gbe nu we virgin na, eme na be vie, because unu we ya gun, unu me ya gun. Me ma eke na na mi eve. Since eve we ya gun, na eme we ya gun. Emi no si eve ju we gbo be si ji me gbe. Udege, udege, oberi ye meme. En, o ma gi be mi emi obe ya tian gbo, emi ni ya tian gbe me we gi be ri. Ah, iba bo kian fie kun le lu wa. Eh? Eh? Wa o wa, oreku. Eketi no reku. Iwa ega iwe topic no duaro e, oga iro e no fie weri e. Wa o wa. Ede ne ne gele imu we kiri a woto woto. Iba bo fie kun le lu oloshi. I no dey darkness, I dey make up. My picture dey there with my ring. Ki, atu arima very respect ne correct 24 karat gold ni vio ye gbe ya lati. Wa o, wa ba gbon 24 karat gold. Wa o, e ji e o kian gbu, e ji e nu debe Nigeria. Oloshi no mama. Wa o, wa ba gbon. Aji, idiot. Gbe, yeah. Ew. Ew. People wey dey watch you na pity. And people wey All right, guys, we are not going to allow one. Since na cry you take dey talk your own, na cry me still dey for here. Because na as you dey use mouth take talk, na so me still dey talk. But you say my own na cry. Okay, no problem. I know say Atuari na young small pikin. Atuari na small pikin. Okay. Marry old man. Happen since 53 years. And you na 45 years. You say you na 45 years. And 53 years old man is a old man. I be say you too, you are a old dede. Because na man supposed to old. Since you say 53 years na old man, you na 45 years. Na be say your toto old for your mala. Because your husband, he never even reached 45. Kate, no mu, no hioma gyodo. Kate wey marry small boy. You no dey shame. Your husband na 39 years. Aboki, Usman is 39 years. And you say your toto na 45 years. You no dey shame. This your pain has Wow. into a marital form that it has germinated. Who is become something that can never transfer. No wonder I no dey see you. Now this nonsense. E dey tell where people dey comot. Abe bo no ma gba e bashawo. You dey do ashawo for husband. Ebo ni, ebo ni, ebo ni, ebi je ya mu ni pe abe Belgium. Ashawo. It's not nice. Shut up your mouth there. Shut up your mouth there. Go and take care of your hungry children. It's not nice. You're not killing yourself. Your hungry husband wey make kangu kangu. To just meet up. Cream At the end of the month, so that money Kete kia enter, go bath your children. Their skin dey smell. Kete kia enter house, you know. Go and bath your children. Your children are smelly. People on social media said I should tell you that you should go and bath your smelly children. It's not all about your mama, Chawo, your papa. No, no, it's all about go and bath your children. Say is. Okay. You lie too much. All we are here to say is that Kate, go and look for your topic. Kate Azin, you don't matter too much. You are a troublemaker. Either your uniform, go to school on Monday, like the way you dey drive. You don't tell me, say, "Please, ma, show me." If you not tell me, "Please, ma, show me," I go continue to go fake school and e go dey pepper una. But na fake school, but una dey call. How come? 500 euro cash. If you can go to that school, Madege. Enter the class, show everybody. I no need your wish money, oh. A wish money when now you take give the other one bad luck. God forbid. Teacher say, they said I reject your wish money where you no fit take dey take care of your children. Woman like you is daring you. Okay. On Monday, Kate, for you to dare me, eh? I beg you in the name of God, eh? Use that money, take bleach your children, take bath them, cream them, dress them, bring them come and make them fine. I go show free of charge. I go go school, I will show am free of charge. That 500 wey you want give me, because adazo e ne adazo wa na you be. Yaya de katon ni nyani you no e. I go go school, I go show am free of charge. But let us see say you buy carton of yam for your mama and you buy Nike shoe for your children. If not be like that, leave my school for me because the work wey dey your house wey you want fix it too much. Egweri winere keti ya hwebi we nu di nyani jue ni jue with 500 euro. Eri eme money dey. Wow, wow. Ote, ote me no wa. The ni jue na ro wa begging ya. Anybody where your mama. I will give her 500. I don't need it. Go and bath your children. Kate, on Monday, if you can show your children with Nike shoe, you can bath them, barber their hair, and plait their hair. They look like Europe children. I will show it. This is a dare. I don't need your fucking money. Use that money for your children, because you can't be using money to do competition always on social media when your children are looking like Sudanese children inside Sudan. Use that money. I dare you, Kate, to wear your children latest Nike. Wear them. Nike trash shoot. Now all boys children dey wear now. Wear your own twins. Buy pink and buy blue. Wear the Nike. Barber the boy hair. Plait the girl hair. Post them for social media on Monday. If I no show you school, I go enter house. Wow. You think say I be like you? But they use me. Shut up your mouth. You wey mama dey beg him fellow woman yam. Kiene. Vime wadinyame. Vime wadinyame. Because of yam, now you take drive your mama enter house. Make e no go church again. E no go go church without my children. Buy yam for me. Warigi nyame. Warigi nyame. 'Cause who there? Wow, do ye 500 Yahweh competition. The nana miege, ijuero wa, or beg ye no dinyane. Come on, ya dinyane jue. No je Nike anywhere. We are TV, you well at the mana sign in the social media. Here is school show egbene. Live and direct. Wow. Na me and you wan gather do nonsense again. Una say from day one, una say the school na fake, but una come call, una come see say the school no be fake. Now you wan still know, you no go know am again. Don finish. Go call police, make e arrest me. Finish. You know, shebi yesterday you say, hey, hey, somebody is going to 20 years imprisonment. How e come take change? How you come take change mouth now? Okay, police don call una. Ah, oh, abagbon. Onyara. Na your own be that. No be you go tell me I wan do my own. Eh. Because that's why we know that it is not true. And the truth will be out right now. That is why she's crying, weeping inside darkness. Na this one I want make I hear say you dey talk. Let's listen. Let's listen to all. Na this one I want make me I hear how you want to talk am, because na gba enu kpogodo na you be. Na my mouth, oh, my mouth. Now she come still dey jealous. He say, So for that place, Wow, oh, wow, wow, wow. Onyara. Call Alagbo, the which is Monica, for the video. Uga gwibi me gwa. Hey, oh. Ashawo small, our small colleague. Wa gbe o wa gbon, wa worry ya. Pakpela my children. Wa gwogwa. Anyara. You no see pikin. My last born be like, e tall pass your Naomi. Your Naomi wey be like a dede. When you get face Naomi on number 11. Naomi get number 11 for face. Oye pu, oye na ge dede. Wow, wow. Why my children won't understand Benin before? A pride in Benin here. Many children fit dey hear them. Abeg, bring your children, make dem come speak Oyibo. Kate, bring Naomi come and make come speak English with Monica. I dare Naomi 15 years, make come speak English with Abba, with Monica, not Abba. Monica, 13 years. Look at free, free competition wey I dey give you. You no need to pay your stupid money wey your mama no take dey eat. In own or their own. But Atuari, they be Edo State people, both Atuari Kia and the husband. Wow, and the children wow. No dey hear anything. Ekete Kia and the mama, Izogie Kia. No dey hear nothing. Izogie Kia. Did Atuari Omo don obie yero. As a presenter, wey she dey claim herself. Now this one you want to analyze. Wey she dey claim say she be number one. My people, wa be dogo give you. Another presenter say, I no teach my pikin Benin. Good something wey Now this, no be this one is saying want to analyze o. We go dey say, Okay, I feel no way here. Other people come influence, like, take that one, take learn. See, the way wey Atuari Kia children take dey understand Benin, eh? Hey, I want her to dey teach my own. Influence your followers with that. You even come out to disgrace yourself to tell us, make us My God. Ketekia, wetin do your pomo children? Your Ikpakpelama Tozo children. You no go bring them come and come use them take impress your lovers. You for come use them take impress your three people wey dey follow you now. Okay, you sabi control another person, but you no sabi control your own. I say that winch wey you chop, wey you take dey control your husband and your mama, you no go fit use am control me for social media. Anything wey I like na I go do. And you go dey cry put as you dey cry put so. Hiji. With English, but dem no go fit speak am back. Bring it. Una hear am? He say him children go fit hear English, dem no fit speak am back. Emona Biebe Europe. Kate, bring your Naomi come out with my Monica, my last born. I want make social media see competition. Egbabe competition na oma. Bring Naomi come out. Make me bring Monica come out. Make dem come speak English. Na ge guo. Ah, oh, wa ba gbon nyara. We no me ti ze boni wo na iga ze do ni ya na na mi ri we no re we bo yan ze do. Good for you, but it's none of my business. Bring your children, make dem come speak English. Dem no sabi. Your children, dem go dey speak English. Yan go wan ba ba ba. Bene mala re inwine gate man. E mala ga mi inwine gate man re ba ba ba. When we dey eat, when hand glove get chemical. Can you imagine? That rubber wey dem take create hand glove is being made by all these recycling. Cleaner though. Cleaner, I still dey alive. I never die. All this recycling dustbin wey we dey throw away. Na im Monica go pick am. Na there I pick am. Wey dem say make everybody gather plastic for one plastic bag. You go throw away all the rice, potato for one side. Una see again, people don go leave am. Plastic wey we dey gather so. People don go leave am. Dem say dem no fit for rubbish and nonsense. We don get almost four times of our view for here. Owo we yan we me. Uwe gbuwe. Ah, oh, I meet am, meet am. When I gba nu kpogodo, when I gbo we meet wa senya mo no oh wa. 500 wey you want to do competition for my school. Use am buy yam for your mama. Use am buy tracksuit and Nike for your children. That is what boys' children are wearing now. Make my son come from outside. Ni mo e picture no ya jo nu go mo. Omo nu we are me. Ah, oh, worry. Ya go go ya je na ge. E tun. E Naomi no wu e. Oje be na ge dede. Oje be na ge ije. Ije no ma. E no pe ano ro oje be na ge bi ara bo atakparakpa no gi oji. Like father, like son. Electric no run ya ga de telephone mu ne bi Morocco. Go try to look for hot Morocco children. Oh, yeah, Morocco na electric where e go don dey thief telephone. 'Cause in ya o mi telephone where yeah, Morocco like father like children. Ah, worry, yeah. Mo yeah. Cross the river. You cross a tap. K cross canal. Monica is crying you river. Ununu yagwan yagwan. Me man na rivière yiwo na. Ogun ogbu e. Ogun ni okian ri toni guwa bi ju e. Eketi ogun nu ti okian gbuwa ni ju e ne izogie. Iwa bo gbuwa be ra bi ju e. Iwa bo gbera gbi ju e. Ogun oba gun oge no kian gbu e gbi ju e. Wa worry ya, keti no wa, keti ne nyeri ya, keti ni ya bi je we ki apa ne kwe mu, keti na shawe, keti ni je do balance na. Wa worry ya gbon, ya gbon, we ya gbon. Iwinero wa do analyze. Eketi awa mi, if you just see my children, she wan die. Ke go take care of your children. Na money I take dey take care of my children. Na money I take dey take care of my children. Ke go take care of your children. Use the 500 euro wey you want to do competition for my school wey no concern you. Use am take buy yam for your mama, make e no dey do beggy beggy. Ya dinya ni jue, ru dinya, uri jue le yu wo wo man ge ije church. Ijue ga wa je church wa ki beggy beggy. Which person mama dey abroad wey dey beg for 10 euro? Mama Kate. Beggy beggy for church. Pikin no know for good 3 minutes. And so, and so, before nko, a language of no. Bring your children, make dem come speak English. You no fit teach children. Where I want teach them? Why? Compass. Na wetin I find important. Na wetin person find important, you dey teach your children. That's why you teach your children dirtiness. That's why you teach your children John Pay trouser. That's why you know you teach your children akpakpa la law your children. Who ebed? U e ukpe bed, u kpe yan wo wa, u ma change bed, e bed am ye wo bo we sister 70,000 euro. You want to, you say this bed, this wood, like say the rest of us will not be mothers. Everybody, are you ready? Iwine re, egwe kwe monu yo iwiyan, ekwe mu we. Ashawo ne kwe mu, obi ashawo no jije gbegbe agbe wewe. Uya ti ebo, unare iti oma be usu, o ege nu we na ti me ashawo, ashawo, ashawo for 3 years. We, we, bo, a, we, o bo kan tun ekin. O ma ya ve bo yo gi ju ene. Oyo, Oyo is your case. You dey craze. Ife bo yo go me, ti ene e, wa be bo imi egbe. Ti e bo yo gi ju e ibe ni unu iwo. Ba bo la we gbe ba gbon. Oh, primitive. Ege nu we na to gi me ni ya ti e bo yo. U ti a oge ti e ti ti e bo yo a. We we ya ti e bo yo gi ju e we. Iga gele de condom ni je me. We no de condom ni ju e ne kwe mu. Never exposed to lie before she came down. Iji, una dey hear? I know what is life. Una dey hear? Oboka Boki. Oh, wow. Eh, side chick, godfather Boki. Wow. And you go come be like, Akpiko no time o ezo ke like we bo. I go make you to understand Hey. This girl is just a primitive somebody. So primitive. All of them don run leave her. Who dey look this monkey? Who dey look ke dey look monkey? Orike monkey. Immediately she have it, she feel that I have arrived. I have more than all. Udege, jealousy. Little mind. She's thinking nobody have that thing that she have. Jealousy. Na you dey think like And then when she now discover that, oh, they get out, then she'll come try to spoil him. You see, now una dey swear my own, no be me dey swear una own. Una no get anything wey I dey swear. Nothing wey you don bring come for this social media. Since when we know you, no progress. No progress. As you dey, na so you dey. Apart from Iwinere, you have nothing. Na me get school wey una dey spoil so. And I go too long. I get school. Una no get school. Una say the school na fake. Yet, una call. Your own. Wa worry about gbon, wa gbe o. Look down on your own, but Tell me wetin you don invent for this social media. E no dey. Oh gosh. E no dey. Wa ongere udan tatata. You no go hear the English o. No worry, na she dey fast forward down. You no go hear the English o, 'cause wo wo. Wo kan boki le ko no. All of them don go. Mona come this side, wa wo do, wa de dia, wa de dia. Anyara, le ko mu. No man, na she know na. Pepe, eh? Even your husband no tell her say I fine pass 100 times. Ijo. Okay, comot eye for my husband body. Make you look your own, abeg. Go try to dey quick go bed, go dey meet your own. Your own, you no dey quick go bed. Oge roge. Say my husband say he fine pass me. Why you dey look my husband? Wetin come concern my husband concern you? Take care of God forbid. Wait, let's listen. Una no mind all those things. People like una wey resemble winch, my husband no dey talk to you. Women who were cousin. Iwinere. Owa, owa, mwe, owa. O iwa mi egu we video ne. He, oya hue. Odo ye video we ya we video. Ne hue mu edede gbe people video. Can't you come out and make your own video? You dey forbid to make your own video. Hello, Jay. Hello. Bota Jay. Eze. Police to report colleague for giving her information out. Police say they don't see any crime in what she Ọmọ, ọmọ, wagumeta mo wa hon, o punish je. Civil litigation or I don't know, against Wagumeta me no ye 500 euro ya pije, e no do ya we competition ve ni je na ye sono sono ibi e ye sono sono. Ọmọ na jo ye e tracksuit and Nike ne we nege we competition mama ni dey. Against the colleague. Case closed. But the Oh, second hand. Or more trafficking against her stands. That's it. That one stands gidigba. Una dey hear am? My people, now they hear am. The one wey say he want for my life, he say stand gidigba. You only try to call the police, say they give your information out to if it's not a crime. That one say it's not a crime. Oh, Baba, come out, come dey try change. As at your age, oh, wow. They no bow down for school. Mo listen. He go use the hand play am well. Una dey hear the idiot. As far as I'm concerned, as a police officer, there's no crimes that I've identified, so I can't wait. He no even know wetin happen. He no even know. He go just form am. Ah. Oga, you always know Salobua him win. Ugbeme na gbaku e, akin agbuwa bi ju e. 'Cause where? Who make sense? Who when? Owa form me, eh? So I can't really help you any further. If you need to take a civil action against the university, then I put it with my diploma, my this thing, my birth certificate, everything. I just Okay. Una hear the police wey she call. She no call her own conversation. She no play her own. Una see this trickish bastard. Wabege o. Hey. Eketi we gi mo wa. She no Wa ya wogu wa me wogi me me fancy me. Wa be wogu wa. go call police. Make una call una own police now. Wa be geve geve. So, you want me reveal. You go still mute that place. Before nko, because na me call my own police. Wa be call ogu wa. Ekesi na gije na wa call ogu wa. Maybe I call ogu ma. Everybody with your own police. Case, call your police now. I mean, you no go call, you no go get police again for UK. Call the one wey go work for you. Na the government one me call. Make you go call your own. And that's why if you want call police to ask them, say, somebody You no even know. to the public. You no even know wetin happen. Normally, it's not a crime if anybody bring your information Can you hear that? It's already in the public. Are you hearing? Out. Are you hearing what she's saying? I cannot do anything further about it, but if you want, you can go and also do more thing. Abeg, una hear that one today. That is Kate. Osi ene bona gbe Kate. Osi e bona mugbe, oni e mugbo, osi e nana mi yan veri o. 'Cause o fian. O wa fian you egbe poto. Emi no ma on wi en. She said she dey shout for police. Oh God. Never one of the police. Yeah, I did that. Say, yeah, oh, I never realize. Wow, wa be nu o wa na. Wenene, eme nu nu obo we. Wa emi ya wa wu wa ume, wa meti ume, doma no gi yo wa. Oma no wa wu wa mu ye police, oye gbu wa. Oye unya. Dege nu wa ya tie nene human trafficking re ni adomu me yi. Kate, which time? Kete kia, kete ron. Which time you want to call your own police, make they come arrest me for human trafficking? A person wey be human trafficking, follow una dey social media o. On Monday, I go go school o. Human trafficking, why etinya ni a damage you there? Wa o, wa ba gbon, wa gbe o. Ne ko emu wa. You can't believe What is this? Iju, abeg post am o. How can Kate be singing God song? Father, I cover God with the blood of Jesus. God, I cover you with blood of Jesus. How can Kate be mentioning God? God, you are covered with the blood of Jesus. I'm very sorry for Kate mentioning your name. Evil woman. Nu ya, unu nu we ya ti Osalobo, Osalobo, iyi sagi Jesu ya gwewe. Iyi sagi Jesu ya gwewe, we ni Jesu. Ọmọ me Kate of eti Osalobo. Father, Lord, in the name of Jesus, I cover you with the blood of Jesus. I Jesu no ge, cover we with the blood in Jesu no ge. E o, Osalobo kondudu, you are covered with blood of Jesus. E Kate mu dan, ọmọ no sweni ye. Eketi asweni Osalobua. Osalobua, la wo wo, la o ya bi mani ke un dan na hie Nigeria kere. I me ke ni je ke ya mu eko ere. De na gwana na me ije fi area dan. E fi area na we no do go ma gbomo. Make mama come take care of baby for Europe. O teri e kie baby you e keti na we jinye gege. Oya, they go window, they go window because in wine kia mu we gbe. Odo ate Salobo. I cover Salobo with the blood of Jesus. I cover God with the blood of Jesus. No ever sing for God again. Wage wo. Wa worry eh. Wa worry eh. May you cry me a canal. Cry me a canal. A canal ele. We wa cry no vun you egbe. Ogo mo le kwa. Wa ri oko wa gbe o. Obi ashawo. It is written all over you. No, it is plaster all over you. The crown is mine. I have defeated you. No wonder you have defeated me. Keto, make me ask you question. Who come kneel down for here? My people, who come kneel down for here? Una don see. Kete kia gumete ne gbo ma we kosu wo wa nyo se no mana ne gbo na se ancestor we una do aswe ni Osaloba. I cover Osaloba with blood of Jesus. Kete kia, listen and listen good. Now you come out for this social media, you say you be witch. You come out, you say una don confess, na so una get power. Na so you say within 5 days, that be 3 days, make I come to you. If I no come to you, I go big for belle, I go big for leg, I go burst, I go dey mess, I go dey piss. Okay? Now me come even dey happy where if this your curse can make me go dey shit, I go like am. Make it be say every day poo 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 because mene ke gbo bi okan de no. I say, ah, if this one I no drink tea, this one come dey make me purge. E for good now. Where my way born where tea get all you me purge. Okay, after you curse finish, Kate, who come come back quick quick come kneel down? Who kneel down? No be you. Why worry about why I have warned you. You see me say I don't kneel down. If I ball like you egbe. Iye mu gbe gbiju ohun, i mu gbe ohun, i giagi wa piko. Wọ́n á gbẹ o, ọwọ́ wẹ̀, I don win you. How you take win me? By this time yesterday, you dey celebrate say I'll soon go prison. You say I'll soon go prison. Today now, you dey come talk say she just called. They say probably, they say this. Why can't you call the police wey tell you say they go carry me go 20 years prison? Why can't you call them back and say she dey get mad to wa gege ya mu? Ime hian ga gbelu wati wati police ni me. Wa mana tie ne na we a human trafficker. Wa mana tie yan ne wata we human trafficker. Look at it. If a bo fie kun le luwa o. Wa worry ya. Come on, go and bath your mother. Nu dinya ni jue nu hwe ni hwe ni na yo gbia lele. Ijue no fia time time. There ye salt and water ijore. Iju we ayoga oga say you ko wa sa ko gba. They say if Mama Kate dey piss, eh? If he never piss in, he no dey feel ola. You know say sometimes maybe you dey pee, you say, "Hey, who get that yi?" Mama Kate, if you don't quick and open her. Oh, gbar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 a. Oh man, if you never finish piss, you know they know say na sharing like that put. They know you wa wire fia tan tan tan. Ayo efe eke efe ti winya ya mo wa ni akajeri ya wa leva e ya wia nya nya nya. Wa zaga bo we. The Kate wey sit down for here. Wetin you do? To be moved by the words of your mouth. No, I should be moved by the words of your nose. But me talk. Oh, you want me to be moved by the words of your nose? Okay, okay. You want me to now the same talk wey you dey talk for Mama body so now you talk for Ata one of Austria. Ah, so wetin you come fit do? Talk for body. Now you talk for Chief Ayoba her body. Gene nu talk we eketi na silo silo. Asilo go. Eketi ni jaloko. Ove sili yane. Elolo ata ashawa gbashawa imi one of Austria. Eketi de silo we ne. Ora silo we na silukun wa loko. Egwa gbina wo boy. No ya gbinigbin boy. Oga sile wa mure ukpa loko no. Talk to my mama. Wa worry ya. Mama na di. Mama na da. Kate mama gumesi one way. Your mama na shawo. Your mama na pisi pisi for her. Kate mama akpiko e long. E izoge na e be e name. Na e na she all the kokobiri wey dey for Belgium take dey step down. Kate mama dey piss for ass. Gume yes in one way. I went away to you. I use this. Wa worry ya. All my followers and my viewers. Wa gbe o. Say that thing wey una hear for video where I talk about one chief, Chief Arthur Osaide for Austria, no be true. No be true. Can you imagine? And na out of Lala of Austria, Sabina Vogan, the adulteress, Akpiko logo logo. Na Kate carry you enter. Na so Kate be o. Egwa gbina. Owa siluwa ni ruwo wa. Ere Sabina ta. Ashawo kobo kobo. My odo one. He say na him dey book hotel for you where they go take dey fuck you. Lolo Ata the adulterous woman. Kate say make you come out or who gesi law. Or when you la di awu wo wa ni anu do mo apiko we my mama we ni ya asile. When you ya je party ya ya o e bo do. Oh, don't smart, don't smart, don't smart. Fuck it, fuck it, Lolo of Ostra. Fuck it, Lolo of Ostra. Fuck it, Lolo of Ostra. Eketo we ni ya we sinwa. Eketi we ni ye Lolo Ostra ya sinwa. Ashawo gbashawo imi. Ashawo of all, the godmother of all adulterous women. Lolo Ata, the Okpomiliki one of Ostra. Lolo Ata no your bojali son. Odoma get your 385 audio. I beat my mother-in-law. My mother-in-law is ashawo. I beat my husband. I say make it kneel down. I put kankan for my toto. I say make it lick am. Hey, Lolo of Ostra. Sabina, your new friend say make I use you take shout. Your new friend, adulterous gang squad, adulterous squad of Ostra, the Ijegbe of our adulterous squad, the expressway, the Kenya Mudiayi expressway, Lolo of Ostra, the Shalady of adulterous squad expressway. Wa gbe o, Ibabola wa gbe. Wa gbe kina wolo. A wolo, wolo wa piko. Ve no wolo ri yeketi, nu wi yeketi de nya ibe wo, ve na ga wo wo. Wa gbe o, wi yeketi. Uwe keti dobo e. Ya se gbuwe Sabina Vogang. A wo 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 wa ya we. A piku wa afian ne ya. Wa gbe o wa gbon. Viewers and my viewers, say that thing wey una hear, the video wey I talk about one chief. Chief. Chief Atakparakpa. That thing wey I talk about Chief Atakparakpa, I don come again o. Na case say make I talk am again o. Say Sabina Vogang, the Atakparakpa wife say e dey do adultery. Say that the few boy your e friend say na so they go go party, go tell am say make e rent hotel for am. Sabina Vogang of Ostra, the Shalady of all adulterous squad, expressway, expressway, Yamudiaji. This thing, eh? Oh. I dey read some message for here, sis. Oh. You are Oh, saba me la o egi. Egu me gwe madam obo. Ara gwe madam obo eri yan wo. Yan o ge, we are ogi jobo yan je nu we na. Tell me, agwege. Gene, nu o, nu po wo e. Po wo e be nu do ya yin after mu we je ran bi ri ne. A worry e, keti no ma mi go ya vebe do, no ya vebe o mi ni po. Ah, all of una really hate that one. 70,000, all of them hate me, see you. 158. Agbe o. Oloshi. Ukpon ne ogo man wa mu no wa. We na gbon be in hate. We ne me man no love we. Comment sesame. We na twasan e fua. Comment sesame. Agbo. Saturday where everybody take dey relax. Come okay. Now you take dey do trouble so. Saturday where everybody take dey relax. Now you take dey do trouble so make trouble kill your head. Onyara. Ojibobo. Ojibobo. When the mama kpai ka ha e. Ojibobo. Ojibobo. Oh, no, it's a lie. It's not a lie o. I why I go be there. Eh, Chief Atakparakpa. The husband of Ehe na. Wo when he mwe bog be. Water. Two. Bovo. Koro bovo. I with my helper. Ogun ogbiju, ogun ogbera, ogun ogbe iwe gbon we. Ogun nu ti e kan gbon. Ehe na, because aloko hina. Eru sile. Ugwa gbina, no ya dobo we gbina, usi le rajo, usi li jwejo, osi ena na gbijwe re de nena. Usi jwejo, wo mu jwe re nana iwe ni jwe ya vembo. Uwo wi jwe ga vembo, iga gele gbasha, wi je me oko ya de. Oko ya de. Ijwe no wa yuwe ya aro e. Vien ni kpoda, vien na kpada. Ado atoge. Wa worry e. Be kpogo ma be nugu me be like, be wo vien yo, because Ali Express squad we ya hin. Adulterous squad, AKA Expressway. Wa worry e. We no sabi dey speak Benin, eh, cause Igwaze, me igwaze do. Igwaze do, Keti. Wesi mobo. Me igwaze do. Ebony me zebe UK omu me doria. We eni me tania me me. That thing wey una hear for video where I talk about one chief. Chief Arthur Osagie. Wey dey thief. Say no be true. The one wey be former husband to Ija Egbe of Adulterous Squad, Expressway. Abeg, make una join me beg Chief Arthur. Atakparakpa. Make he forgive me. We uko.